Паян Шупашкарта газ хуҫалӑхӗн музейӗ уҫӑлчӗ. Кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен тытӑмра ӗҫлекенсемпе тата пӗрремӗш куракансемпе пӗрле унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулчӗ. Кунашкал музейсем ҫӗршывра сахал. Шупашкарта газ хуҫалӑхӗн музейне уҫма инвесторсем укҫа хывни пулӑшнӑ. Ҫак стендсем ҫине тӗлӗнмелле сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтарнӑ. Вӗсене интернет уҫлӑхӗнче е кӗнекесенче тупма ҫук. Кунта вара кӑвак ҫулӑм кӗртнӗ регионти пӗрремӗш ҫурта кӑтартнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсен вӗҫӗнче Шупашкарти пур ҫурта та газ кӗртме пуҫланӑ. Ун хыҫҫӑн вара республикӑри районсене те тапхӑрӑн-тапхӑрӑн кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Ку программӑна республикӑра кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑвак ҫулӑмсӑр экономикӑпа социаллӑ политикӑра тата ытти тытӑмра аталану ҫук терӗ. Музейре вун-вун ҫул каяллахи техникӑна та вырнаҫтарнӑ. Ҫак хатӗрсем пулӑшнипе ҫур ӗмӗр каялла газ ӑҫтан тухнине пӗлме май пулнӑ. Кунта газ тытӑмӗнче ӗҫленӗ ытти авалхи хатӗрсемпе те паллашма май пур.